Lalo jo booking book lo. Dak shop do, date do, iyat date do, anparke booking do, booking amount ta do. Labang lo jo contact number ke, jitu nelitum aphan poisa nangkachongthu abang Sarkiri Ingti pu abangphu, 35,000 total. Booking first pon vanglo, 5,000 dak ketok dolo, 5,000 tok pidunlo. Second time pen penap gari nangpipo pulo, 30,000 non nangpe non pu ma, laso 30,000 alang methang jongjong si chodet pusi arjulo. Neli non nangpaklangpo, la dak ketok si do-etlo jo. Lasi lapuson abangphu aphan so dak pen kangsai aphansi neli ahin pen choningrilo. Phone call pusitame alangli nang receive si lapen te non abangke switch off, switch off pu. Lang ingoi jo. Nanglitum. Ta henlo, date dolo jo. Lalo jo, date ke booking amount lalo jo, 5,000. La neli signature lo. Labang henlo jo, Sarkiri Ingti pu abangphu henlo. 35,000 nangchodet. Nangchobaidet. Alangli nangchekrongdun ke showroom pensi vang pusi kipu. Booking alu ta tekang. Lasi ahok kali ne kalang ne. Alangli dak Maruti Suzuki a-showroom do ne dode ne. Seta nelitum aphan ke nangchongthu-ikdetlo. Ahem Matipung, arong Matipung pusi chini. Bonta ahem jongjong abang chininedet alamsi neli laso a-news abang pinangkokpo. Contact number neli screen along ta mo pidunpo. Dak ta ako puthot pachinithulo. Lahenlo contact number ho, 6003843795. Lahenlo Sarkiri Ingti pu a-contact number lo. Company ke daksi do pusi pachini, Maruti Suzuki Erengna. Daksi klemdun pusi pu arjulong. Order booking checklist ho. Lalo jo. Lalo jo, company abangke.